khulum khajo tonono tiprasa toke channel norok jotono lamsogo tini ang o video tamni bagui swnam kha norok saimana mosokha hingke poilani simi paithak dora soyawi nai tongo puila no kaitono tei norok jotono no bwkhabai hambaya faro norokni asuk support tei norokni hamjangma bai kupulung khlaiui chini channel no asuk kuchugo tisaka onek kom somoyni bisingo no amtike no chungno soya nangni logi riwi tondi Bahano part 1, 2, 3, 4, 5 o 5 ta episode norok asukkai sajak kha norokni asukkai hamjangma phunukka aboni bagai ang norok tesa bwkhabai hambaya faro ang jefru bahano part 1 upload khaika norok abono nai sajak kha tei aboni part 2 bo sanka hingke ang tesa norokni bagai part 2 bo rifika amtike bono chwng part 5 jora sokpaika hingke ang hingke to part 5 no video muthakni risina hintongmani o je bahano ni story oro no paire risina hini part 5 ni last happy ending bo khlai rimani hingga aboni yagulo bo norok ni response asukkai kaham mangkha je norok abono tebo busukango o natok no tebo busukango naina musungjago hini angila mano comment nukha part 6 hanmani hingga aboni baga ang wansukka asung to norok no phulungna bagai norok no entertain khainani bagai situng to video sunam lina hingga norok no phunu gyangke norok je naina ni musungmani no sung phunu gyangke bahai gyangna ba hingga oboni bagai ang wansukka je part 6 ang norok ni bagai dakti no tubui phai tongo hinai hingga ang tini o video sunamani je karon hingga abang taksana thangui tongo जों तो जेफ्रो तिप्रासा टके चैनल खुलका आफुरिन सिमिनो जों साप्ताह कायसा खलायै भिडिअ आपलोड खाइ फाइ दङ ताकसुक जरा ओमफ्राय अ साप्ताह हंगे अ मान्थ नि जे लास्ट अ जे वीक अ वीक हंगे आं नरंनि बागै भिडिअ आपलोड खाइ मानलिया तामनि हंगे आं हठात साके सरि हामयां थांमानि बागै kongrai enggai hota sake lungbai thangmani bagai ang kono samung se khai manliya kono shooting se jeng jengai se manliya ga obon bagai jeng shooting se jeng mali ang to video bahai ke ketal snam sinai bana obon bagai no ang norong sanam musungai tini o video khai manita ge baksa jaga comment o nukha ang o je bahano niyo je short film khainai director te borong na acting rok phrengnai oborong no banaina musung hinai buku khoroksa comment khaimani tongo anga a bukuk ni bagui nang tini angwan suka je angno niji no nukjagai norong no sai risiwan hinai obon bagui se ang tini nukjak siwang niji no gangke norok o saptaho video upload khaya pano norok bwkha theinani kokkrei norok khalogoi nasing tongi norok ni bagui ang ketal video tubui tongo phainai bwskangni 5 September रविवार Sunday o kaisa special day o kaisa special day no regui ang norok ni bagui ketal video tubui tongo o video gangke funny to tongnai no je agi tongma hai funny plus motivational bongnai o bongke tamni hingga sudu muni khai simi bang yablina muni mungni logi logi sering mungbo tongna nango hingga obono wan suge yang aje special day no rege ang kaisa norong buskango video tubui tongo ge norok khalogai nasin tongri norok Sunday ni phungni 8 am bo norok nai mannai ga a special day tamni bagai 5 September abo gilama borok no saiman na please je saiman nai comment khai sadi ade tamode hingke kha khayo joto no saiman bai khana ang tini tamoni bagai o video sunam kha hingke norok no beleke na hamba se khalogai ani video ulani simi paithak jora nai tongmani bagai hingke desa haino joto no hambai te paithak ang sanamusungo tabuk phano o channel no subscribe khaya ko tongkha hingke tiprasa toke channel ke bo ketal tongkha hingke norok subscribe khai ridi tai bell icon bo sinai ridi notification mana bagai te jeng bai kwrwngui tongmanani bagai ang to lumani tabuk phano srai ke hamya ko ke norok bo suriwi tongdi ang dakti no hamnang thun tei dakti no shooting chengai norok ni bwskango ketal video dakti no tubui mana thun hinai gai joto no hambai teisa gai tini bagai omsung no
malai sinai next video.